Donya karab akhé, ramé ulama jahé nyang dong ateueh pintoe peunguasa, nyan haba ureuëng tuha jameun. Haba ureuëng tuha nyang sahéh jameun ka troh ka lahé. Hah? Ya, betul, betul, betul. Keupeue teuma panyang tabeuet tauhid, han tajeuet marit peukong huköm agama, kon saban cit. Rugoe tabeuet fikah, tameureupah hareuta aneuk bansa. Rugoe that-that tabeuet tasawuf, tapeujiôh huköm agama hai Teungku meutuah. Peue na neuteupeue? Hah? Ci peutimang inoe huköm, meunyoe beutôi-beutôi mat huköm tauhid, aci marit peukong huköm agama. Nyan barô inoe huköm. Keu nyoe, bék huköm Allah inoe, kalam Allah tajak tipék inoe bak peujuangan partai, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Peue bala ka nyan? Tapeujuang keu partai, tajak kibar-kibarkan kalam Allah hai sinan, nyan tajak takbir seolah-olah geutanyoe tajak jihad fi sabilillah, tajak prang kafé. Padahai kon, tajak peulahé partai, tajak peucre-bre umat Islam di nanggroe Aceh. Allahu Rabbi. Inoe gadôh tapeugah buet Nabi, buet Nabi nyang ka geupeubuet tapeugah droe teuk ureuëng ikut sunnah wal jamaah. Inoe bék an tapeugah peue laén ureuëng nyang ka lheueh geumeunikah. Na geupeubuet sunnah Nabi, nyan nyang ka lheueh geumeunikah. Hana geupeubuet sunnah Nabi. Bék na geuteupeue wajéb malam sunat, malam Jumat, malam Haméh, uroe laén hana wajéb peue? Hah? Ya. Peue hana wajéb? Asai ka malam Jumat ka wajéb. Ya. Malam Haméh ka wajéb. Malam Senin ka wajéb. Ma uroe laén peue hana wajéb peue? Ha? Geutanyoe ka lahé batén donya sampoe akhirat tabimbing inong teuh. Ka sah teuh keu inong, pajan mantong nyan wajéb kon meusunat. Ambo. Uroe keureuja trok bajée Abu, malam keureuja trok bajée Abu, nyang keunan beda. Anjir, tapeudiam diri inoe, nyang salah inoe payah tapeulahé, inoe payah talafazkan, meunyoe han hana meuri nyang salah. Nyan, karena inoe tadapatkan kebenaran nyan inoe dari ureuëng salah, dari kesalahan inoe. Meunyoe hana tapeugah kesalahan, geutanyoe hana meuteumé keubeunaran nyan. Contoh inoe geutanyoe bak lahé peue jeuet tajak laju paham két. Ka nyan, kon geupeutateh ilée, geupeu-eu ilée. Nyan meunan cit. Inoe modern-modern jak som nyang salah inoe jak peuleumah saleh inoe ha mungkin. Hana si Syedram tuah. Idong Abu Syir Yasin. Inoe kon hidup Abu Syik Ureuëng Yasin, hidup agama Allah nyan nyang peureulée inoe nanggroe Aceh beuteugak. Beutôi Abu Syik. Bék rugoe tajak kibar-kibarkan kalam Allah namun huköm Allah hana tapeugah. Keupeue, peue guna teuma nyan? Hah? Nyang tapakék lambang Allah, nyang tapakék inoe kalam Allah. Lambang nyang suci. Pakon inoe hana tapeusuci peujuangan Aceh? Pakon barokon suci that peujuangan Aceh inoe hana lé suci? Peue jeuet? Nyang barokon tapeuhareuem, cok péng bak peumeurintah hareuem tabek mirah putéh. Tapi inoe ureuëng nyang peugah hareuem nyan inoe ka sajan nyan. Na munafék, nyan jeuet tapeugah sapeue teungku kadang roh keu teungku. Kan? Nyan karena beurintangan lé geutanyoe deungon ureuëng nyang peulikot peujuangan dan ureuëng peuhanco agama. Ngon ureuëng nyan geutanyoe nyang tameulawan, kon tajak meulawan ngon ureuëng-ureuëng nyang sahih, ureuëng nyang taat keupada Allah, hana peureulée. Inoe contoh ulôn keu Abu Amran, na peunah sikrek kata lôn peudeuh su. Na peunah sikrek kata lôn peudeuh su nyoe. Nyoe lôn lafazkan di sinoe bak media sosial nyoe, nak geudeungoe lé ureuëng Aceh. Na peunah sikrek. Bah pih dipeugah nyan peunah ratéb siribée sesat ini itu. Na peunah sikrek kata kuto dari haba lôn nyoe. Gohlom peunah, nauzubillah min zalik. Bék. Bék roh keu ulama sufi jak lôn kheun. Beutôi, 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 beutôi. Karena di geutanyoe bang, meunyoe memang beutôi, takalon peurkataan jih, kon takalon ureuëng peugah jih. Walaupun nyang peugah nyan na thée, meunyoe beutôi wajéb tacok. Hom tangieng inoe kiban nyang akan teujadi akan ukeue. Peu kheueh cre-bre, peu kheueh ureuëng Aceh saboh até. Ya. Peu kheueh ureuëng Aceh meusaboh até, peu kheueh ureuëng Aceh cre-bre nyang akan lewat partai nyoe. Nyan hana tateupeue. Sang bak takalon cabang-cabang cre-bre sabe keudroe-droe bak takalon. Nyan pakon lôn peugah. Nyan pakon lôn peugah inoe pihak ureuëng droeneuh peureulée beumaju partai droe. Pihak lôn meunan cit lôn peureulée partai droe cit beuramé, ka nyoe. Nyan rot nan mantong berarti tanilai lé geutanyoe berarti bék tanilai jiôh that. Nyang meunyoe jiôh that tanilai kemungkinan geutanyoe hana panyang sikula dan hana panyang iéleumé bagian akhirat. Ka nyoe. Nyan taseurahkan bak gurée-gurée nyang panyang iéleumé. Dan permasalahan lôn kemungkinan ramé bansa mulia hana geuteupeue. Peue nyang teujadi ateueh lôn, kan hana geuteupeue. Peue teukanan ateueh lôn, hana geuteupeue lé bansa mulia, sehingga pakon teujadi hal nyang lagée nyoe. Ka nyoe? Nyan, hal yang tidak menyenangkan dideungoe lé masyarakat Aceh. Ka nyoe? Nyang namun permasalahan nyang teujadi ateueh lôn di ureuëng Aceh bansa mulia hana geuteupeue peue teukanan ateueh lôn di sinoe. Dan peue tuduhan ateueh lôn, peue fitnah ateueh lôn di sinoe bansa mulia hana geuteupeue. Ya, nyang seubeutôi jih. Sehingga meusangketa, sehingga viral bak media sosial lagée nyoe, ka nyoe? Nah, hana geuteupeue punca, karena panyang permasalahan meunyoe tabahas. Ya, meunyoe tabahas panyang masalah, karena bacut permasalahan jih lewat grup ke grup jameun awai thon 2017, bék salah bak Tuhan. Dari grup Aceh cit. Jadi na debat berdebat, na debat tentang ulama cit. Jadi roh lôn lafazkan nan ulama ai sinan. Nah, nyan keuh nyang panyang. Na roh lôn lafazkan nan ulama, lôn sebut nan ulama, Abu Mudi Mesra ju lôn peugah terus terang. Nyan keuh nyang panyang awaknyan hana seunang dicok media nyan, dicok dikopi berarti status lôn dipék bak media sosial. Nyan, lôn ditudoh di sinoe, nyang bahwa lôn di sinoe ISIS, awak daulah khilafah dipeugah, awak ISIS. Nyan keuh nyang panyang permasalahan jih, permasalahan bacut, cuma dipeusambong-sambong masalah lé ureuëng nyan. Oh, watée tateumanyong dibak gurée pih hana jawaban teupeu, bukti na inoe bak lôn mantong. Limong boh peurtanyaan lôn tanyong bak gurée. Bak media sosial Abu Mudi Mesra langsung. Nyan bak Facebook gobnyan langsung lôn tamong, lôn teumanyong, lôn teumanyong seucara jroh. Lôn bi saleuem sapa seucara lôn aneuëk murit gobnyan. Hana lôn teumeunak, hana lôn sikrek kata. Pakon lôn jeuet keu teumeunak lagée nyan? Kareuna han ék geupeutanggong jaweueb lewat inbox, maka lôn peugét video. Lôn teumeunak, syedara meutuwah. Nyan pat nyan punca asal usul jih. Kon pat laén. Bacut peumasalahan, cuma dipeupanyang-panyang media sagai lé peureute ureuëng nyan. Lagée contoh inoe watée lôn peugét video live. Lôn teumeunak 10 minét, 20 minét sagai ka lheueh droe, ka nyoe. Tapi na ureuëng simpan laén lom video. Nyoe keuh nyang pat nyan nyang peulahé peucre-bre bansa mulia seubeutôi. Berarti po pihak yang disarankan nama beliau lé ureuëng nyoe, berarti droeneuh hana berkaitan lebar panjang lé ngon ureuëng nyan, Bang Meladi, ya? Cerita lagée ngon Abu Mudi tadi kan. Hana. Berarti nyoe kan malah jinoe na troh teungku nyang troh teungku keunoe, troh teungku ureuëng Aceh keunoe na nyang jak meurumpok deungon lôn. Nyang ka jeuet hana masalah, meunyoe nyan masalah bacut, lôn akan lôn woe nyoe lôn jak meurumpok deungon Teungku Abu Mudi. Lôn jak bak dayah Abu Mudi Mesra. Lôn yue hapuskan media nyang bak media sosial nyang ka lheueh pernah teujadi geupeuteubiet keu lôn. Teunyata Tuan Inohat hana. Saboh rahmat cit meunyoe kheun ureuëng malém bak lôn, saboh rahmat cit aneuëk meutuwah. Saboh hidayah cit aneuëk meutuwah nyan. Ka tatem buka rahsia-rahsia peureute keuleudée dum. Peureute peubloe agama nek geutanyoe aneuëk meutuwah. Saboh jroh cit. Hana peue-peue, bah awaknyan dibenci keu gata. Nyang peunteng nibak Allah Subhanahu Wa Taala mantong geucintai gata, ka seb mantong aneuëk meutuwah. Nyan sagai lôn teurimong ngon manah. Laén hana. Masalah bacut sagai. Cuma dipeupanyang-panyang masalah. Panyang meunyoe permasalahan watée lôn diinterogasi pun panyang cit. Le watée lôn diinterogasi, leubeh kureueng na meu-20 ôn keureutah sang na. Nyang dipeuleumah bak lôn nyan cit meureutôh status trok bak nyang lôn tot lakée tot gereja. Na teuingat neuh watée tot masjid di Medan? Na teuingat neuh? Nyoe lôn manyong bak ureuëng droe. Na teuingat neuh watée tot masjid di Medan ni tadi? Nyan lôn peugah status ubena gereja nyang na di Aceh yue tot mandum. Meunan cit nyang jipeuék bendera Daulah Khilafah ideh di Bireuen. Na teuingat neuh? Nyan lôn ditudoh di sinoe, lôn hana meukuteupeu sapeue pih, lôn ditudoh di sinoe. Nyan bak media Abu Mudi Mesra, mudiatulfatta.com. Nyan lôn di sinoe ditudoh. Ilôn reudok kutan kuteupeu, sapeue ku hana kuteupeu, tapi lôn bak media sosial, lôn difitnah. Ci neucuba pike lôn bék kulawan inoe fitnah nyan nyang ka meunimpa ateueh lôn. Ureuëng Aceh hana geuteupeue peue nyang ka teujadi ateueh lôn. Tapi bansa Aceh inoe na bukti, na saksi udeb mantong di sinoe. Bék hana lôn peugah, saksi udeb mantong na sigohlom lôn diinterogasi lé kafé sinoe, lé CIA nyang interogasi lôn, kon sigam cirét. Kon sigam pukoe nyang interogasi lôn di sinoe, dua boh neugara imat, Kanada ngon Amerika. Nyan awaknyan nyang interogasi lôn di sinoe. Poto-poto Abu Mudi Mesra na dipeuleumah bak lôn. Geujak peugah lôn kuancam Abu Mudi Mesra, sedangkan lôn reudok kutan kuteupue. Nyan dijak ba pembahasan. Óh lheueh nyan ilôn kulakée teut gereja di nanggroe Aceh, dipeuleumah status lôn nyang bak status Facebook Cut Bang Hitam Sukla. Ma mandum na ikopi lé awaknyan, nyang kopi peureté aneuk murit Abu Mudi Mesra. Diserahkan berita nyan bak konsulat Indonesia. Konsulat Indonesia diminta diutuskan dua droe ureueng untuk dijak interogasi ateueh lôn disinoe dua droe. Lé awaknyan peue na jiteupeue di peureté asée-asée Aceh dum. Meuka ka geuhah laju disinoe. Ilôn inoe teroris internasional inoe jitudoh. ISIS lôn inoe jitudoh. Na lagoe bak media sosial, bak berita Abu Mudi ci peuriksa sigoe. Nyoe na peue hana. Bék dijak peugah demi membela ISIS orang ini rela hina Abu Mudi Mesra, nyan judul dijak boh. Ci buka siat bak media nyan nyoe na peue hana. Óh lheueh nyan jai that haba karangan dusta. Ilôn kuturi, ilôn kuseutôt info droeneuh Abu Syik dari thon 2007 Abu Syik, 2006 jameun Abu Syik kan. Jadi nyang geupeugah lé Abu Syik nyan beutôi mandum. Hai, kon kudong Abu Syik kon. Cuman pernyataan Abu Syik, gobnyan han geubi ikot referendum lé Abu Mudi dan han geubi tamong GAM lé Abu Mudi. Man peue sabab, wallahu a'lam. Nyan jeuet neujaweueb keudroe Abu Syik. Nyan mandum kulafazkan. Ya, referendum geularang bak dayah Mudi Mesra nyan. Geularang, han geubi jak, geupeuhareuem lom ria. Ha, dengan ci neuulang-ulang sigoe teuk nak paham ureueng-ureueng nyang na inoe. Peureulée tapeugét, na kheueh ureueng Aceh beu geumeusaboh até bék geujak peulahé partai. Deungon cara geujak peulahé partai na kheueh geujak adu domba bansa mulia, bansa Aceh. Nyan beutateupeue lé geutanyoe kiban cit inoe bansa mulia meunyoe jeuet na geubaikot ayue keudeh. Bék geupeulahé, meusaboh partai bék geupeulahé. Na cara, meunyoe nyan na cara, insya Allah meuyok-yok Indonesia nyan barô geupeusaboh até bansa mulia. Nyan, kon beumakna hana taseurah keu ulama, inoe tajok keu partai PAS. Kiban partai gab that na ulama cit deh. Ci neucuba pike nyoe, nyang lôn peugah nyan peue kon. Hana ade geutanyoe, geutanyoe nibak Allah Subhanahu Wa Taala mantong ka dosa teuh. Nyan meunyoe tajak piléh saboh-saboh partai. Nyan kiban cit dosa singoh nyan para peunguasa, dosa ngon masyarakat bansa Aceh, tatanggong cit lé geutanyoe. Nyang ka tajak coblos, nyang ka tajak bi suara nyan. Saban cit ikot dosa teuh geutanyoe. Maka jih tapeujôh daripada boikot nyan, daripada pemilu nyan. Bék tajak ikot. Bah tagaulput mantong lé geutanyoe jalan satu-satu jih.